Szanowni Państwo, wspaniały człowiek zakochany w starej motoryzacji, ale zakochał i rozkochał całą swoją rodzinę. Hubert i pani Karolina Bartosik. Warszawa FSO 204. Rok produkcji 1966. Dodatkowo powiem, że ta przyczepka w tym roku dokupiona, zrobiona, na zdjęciach facebookowych widać, jak podróżują, jak zwiedzają cały nasz kraj i promują właśnie wspaniałe swoje auto Warszawę. To auto jest, pan Hubert jest trzecim właścicielem, auto używane okazjonalnie na weekendowe przyjażdżki, rajdy i zloty pojazdów. Dodatkowo, szanowni Państwo, ta przyczepa jest z roku, uwaga, 1968. Wspaniałe auto, wspaniała przyczepa, wspaniali ludzie. Witam gorąco serdecznie. Hubert, zapraszam.